Deus Katuramu, Chairman wa Board wa Kyarusozi Microfinance Sacco atumanyiise ngu bimwe ebintu ebirikumaraho amaani g'ebigombe by'abeeteeraine n'okushanga ngu ba memba nibaba baine amabanja kandi aha muheru bahinduka abanyagi omu bigombe. Omuntu naiha looni hanu na hari kandi omu bwire bw'okutonga kushashura nikimutalibaniza. Hanu ninteererra abataka leka tweyambise Kyarusozi Microfinance nukwo tusobole kutunga obuheereza oburungi baleke kutuhambya. Kintu kizibu muno kusanga nibakusaba looni hanu na hanu nibakuhambya nobunga obusinge norema n'okubyama. Abatuura bahairwe obwengye bw'okukora hamwe n'okubiikira hamwe kibayambe kubaasa kutunguuka. Nyenda kuteererra abataka nyowe nka chairperson wanyu tube n'omutima gw'okugonza okwahura. Twahura siringi 5000 buri kwezi n'okugenda haiguru. Kinu nikiija kutukonyera okurora twayehura sente ezi turaihamu okuteeka mu projects zaitu ezi turikuba nitukora. Okwenda ensi yanyu. Nimmanyisa ki? Nimbasaba tusagike ebintu byaitu ebi twekoliire itwenka hanu munuka habwokuba biine obuheereza nk'obuheereza obundi bwona oburugire omu bicweka ebindi. Okwenda kworeka amaani agari omu kweteerana kw'aba Kyarusozi Microfinance batugambiire ebi abantu bahikireho omu rukiiko oru orw'abeeteeraine omu gomborora eya Kyembogo omu disiturikiti eya Kyenjojo. Tukonyiire abataka okwimukya entaahya zaabo. Abataka basoboire kwombeka amaju amarungi, nibaruga amaju agatari marungi batunga amaju amarungi aga permanent. Abataka basoboire kutunga sente bahererra abaana baabo, abaana bamalirra basoma emisomo yabo batunga za degree na certificates na diploma omu masomo agatarikusisana. Omu rukiiko oru kizwirwe ngu abantu baingi tibakimanya mugasho gw'okubiika sente buri izooba kandi abandi nibakunda okweguza batarikubiika. Then nitwenda kwongera kugarukayo kwegesa abantu oburungi burungi ki oburi omu kweteeraniza hamu kukora ekintu eki abantu abeteeraine as a cooperative kandi twongere tubegese mugaso ki oguri mu kweyahurra. Kakuba tutasevinga, titukugenda kukurakurana. Bantu ba Mukama, kakuba tutasevinga, titukugenda kukurakurana na kati. Obu orasevinga, ogira ekintu eki wagura, hatari kusevinga okagura engoyi, okagura enyama, okakora obugenyi, okakora buri kimu kyona. Nk'omuringo gw'okukundisa abantu kubaasa kwebiikira gye sente zaabo, omwaka guhweire bahairwe ebirabo, Gashakwa Daniel Bingana.